Dagitoy nga adda anay surat iti linaon iti Biblia. Kasi na manen isalaysay iti kay papanan na dagitoy nga pakaadalan, pakaragsakan, pakatinggaran iti panpanunot iti tunggal tao. Nanipod iti baro a tulag nga adda kadagiti nay surat iti linaon iti lokot ti bagbasaan nga kas kinunana iti Matthew City iti 13. Sumrek kayo iti ruangan nga nailet ta iti akaba iti ruangan ken nalawa iti dalan mangiturong iti pakadadaelan ket adu kadagiti sumrek ken kuana nigita iti adda anay surat iti baro a tulag. Ta iti kaya na nga sawen iti ruangan analawa isu digiti panpanunot analawa nga adu kadagiti linaon iti panpanunot da a kinadakes. Isu digita kaadwan na a tao iti haan nga makasurot iti kay papanan nga ibagbaga iti Dios iti husto adalan. Ta iti akikid met adalan isu iti panagaramid iti kinaimbag ngagturong sa dingato. Isu nga man manukabsat iti makaaramid isu nga kinunana anatakkun iti makasarak kenkuana kas adda a pamaneknek a mabasa iti Matthew City iti 14. Ta tinailet a ruangan ken akikid adalan iti mangiturong iti biag ket natakkun kadagiti makasarak kenkuana. So digita iti adda anay lanad kadagiti sursurat. Isu digita iti adda a pamaneknek ta kaadwan na handa masursurutan no kasano iti panagdayaw iti Dios. Tala inda turturungen tala adda nga inda araramiden ken iti panagdayaw ta kung kunada amok nga da iti Dios kung kunada iti dadduma ken digiti dadduma mapanda iti sabali nga handa nga suruten kadagiti adda a balikas iti linaon iti Biblia. Ta iti kung kunana metlaeng iti Galacia a mabasa iti 3 iti 24 idi kasta nagbalin a mga iwan kada tayo. So digita kapsat iti mga iwan mo lang kada tayo digitoy a sursurat tapno iturong na tayo iti may puon iti pamati. Taga po iti pamati isu metlaeng nga adda kada tayo nga garamid iti nasayaat tapno agturong tayo kadagiti nasayaat nga aramid nasayaat nga intayo ituturong iti Dios. Ta kinunana nga rod iti Roma 2 iti 10 ngem gloria dayaw ken talna iti magungguna iti so amin nga agararamid iti naimbag. So digita kas ibagbagana kadagiti linaon kadagiti sursurat. Ta iti agararamid iti naimbag isu gloria dayaw ken talna nga kas kinunana. So digita saan met nga ditoy alubong ti bagbagana no diket iti ngato igitoy apakasaritaan.
Isu nga ro nga naadda iti Biblia tayso iti pakasorsoruan tayo iti kinaimbag nagturong iti Dios. So daytoy imay digitoy digiti nagkukuna idi amamadto iti daan nga tulag adu ataw-tawen iti naglabas kastamet iti yaay iti baro atulag nga imay iti pasit na po nga Jesucristo gapu iti panakayanak na ket nagsagaba kadagitoy. So digitoy iti nagpatinggaan na kini Juan kas mabasa. Isu kadagitoy laeng tinta isalaysay ipalawag digiti linaon ti Biblia hantayo nga mapan kadagiti sabsabali a panagipalawag. Tadigitoy tagpuskol nga intayo pagadalan ken intayo ornosen pelyen kadagiti umiso abanbanag anasaya at abungbunga tayo gapu iti panunot tayo gapu iti puso amang tengtengel ngagturong iti Dios. So di kita tadigitoy isu met laeng iti taraon iti espiritu. So di kita kas pagilasinan no kasano nga isalakan tayo iti bukod tayo akararwa. So di gito'y kabsat kas adda atanda gito'y sorsorat ket agyaman ak iti Dios Ama nakawalin sa amin. Amen.